Arina Quina Taliman Sakayangli, hermana Claudia, en Goslanach que Naverula sali redes sociales, sali Facebook, sa TikTok, Joaquí sali YouTube, na canal chuna cuanaralish canal, Villal, Abanan Cana Claudia, Anit Sakali, la Kawa, Parden Cachal, Naruna Kostre, Chabia Común. Linkawa lain kana Claudia Kipchup Hans kana linkawa lain ikin chalchakaran sa kwentli katenamichisek aranikin chalchak abanan kwankorin sali chol katenamit Guatemash maglika angenas kakanap chalika kaleban ho kana karin kwanko chitsakon Juane habanane Karuna ka kueka chirisik Angel George Ushkarin li George Usman sa chile katenamit Pues yo recuerdo ahí na cueca chunum tajanak si salinchol, pantio shakire bleja común le shkosh la chak, cuaclesinki junle iglesia choque la ola erchish banakarin salikatenamit Guatemala, muku cuanta junak la iglesia choque la ola erchish bana pantio shef chakran, shkechalish kawilis chores cuaclesinki li iglesia nim le caguasis 20,000 yo chaklo creeru li cangelo bal, li yo chikangela choque li sat iglesia choque la ola Erche o kanakina ni joni nak chokere kuslaish nak erche no la kakichirul ho ni machinali jochi chusman karin salish chole katenamit Guatemala Kaman hermana Claudia hamanan Karun shakweka chak makna ka joni chak nak kuang klik Angel arin salish Chile katenamit Guatemala ma kuan chak marakakna kos leom chak nak tos kuang ra khunak la komunidad arin la ola erche Mana nakanauji ya nakalawak akchi arin sa Chile katalmin Guatemala makakawal kuluk kunas lakas lang atin maraklikhalan atin na baljik habanan laolak akchi nakwan korin karusha karno ka kuslachak sirubela khali lolak helain maksa joni chak mak kamain tarak kwan kunak ka komunidad Pues yo recuerdo in akwan chak salinkaus nanti chak salinchonak contra chak hunak ka comontes kwakle hunak ka iglesia chakela erche banakarin salis chole katenamit Guatemala ka kili iglesia rebla kashla ati wa banan kwan la oli comon la erche kwan nakatawiru li rabingili ratin li kakwa kwan nakinka entonces hokana akwan chak salinchona nanti chanak contra chak hunak ka comonti kwakle sincrele ka iglesia habanan tohana kana kwan kulun to de prestoli kagwa nakses kwaklese khule iglesia chokela ola qerchi bantio shebrean le kakomon banakses kawali kagwa kish banakana video kech ke kawila li rok nak chesh kwaklese khule iglesia chokela ola qerchi Kaman zakal nakanauji ya na nakakusanak nabali komunil nakusanak kwirech kamain beja bana pantio shela kawadios anakwan Cuan chican la comunidad, shakshot chican, cuan chican la junta directiva, cuan chican li administradores, cuan que chican li comisiones. Habrán que ahmana wala Angel kamana kaye, mo tsakalo tarikinan. O kana que karun ka jebre li komuni yo que chikir Barcelona la nakwan, manakay bokpal, o trenak chikaman to kwang sa hung sung kwang sa lisantilmis chori chalcheko. Pues yo recuerdo en li jokeali comunil y tomajena colon chitakon salis antilmish marina ruach kishakne ke echale rockle ruch chichal kresh lo oninkili ruli kakwa rel kshia mari kwanakili to kwanke salis kanje o mari kwani tiamtiku habanan chaketa bashak chale kacho chichal rabinkil marash lo oninkili ruli kakwa chakela ola ekchi hanan linan amache rueshin komon ro kwakli chak chak ekchali kokli ko rech chal lo oninkili iruli kakwa o kanak ning ele bokbaleshin komon litokma ani litokma khin ya kulun narunak chal keshin komon chal ko bansh lo oninkili iruli kakwa makakanap chish bekli kakwa kakamak bachi ubek dish kangeli kakwa Dios nashke sakatyu amla olah ekchi marakla olah pa banel católica Jose kamana hermana Claudia mantisha kweri ken la honal en ka chakakwichi kospal gnam la bichanel nakanaw chi osnak has ben kwa bijay sik wali qawa Dios ut chikaman re naksa to kwang kin la khun kablal gnam la komunil bijal hogan mantisha kwebi hogan ka gele bokwal chunelesh salikutan domingo ko shakis ka as bel buain ke khoybane sa kwale briki media yo xtikla kin la bichank
Kaman actos tulik Ángel Jox Ushman salió nalan. Jogan Dios era chokneles Dios te angere.